Nyob zoo na, hnub no es rov qab thaij phej ej muaj tsim rau nej saib os. Hnub no nws ua es phas pas los yog es qhwv ntses rau cov niag zaub thiab kua txob rau nws niam noj na. Tam sim no nws tseem mus phais dib lawm. Peb mus saib nws phais dib tso. Hmo no yog lub rooj fais no tuag. Mus saib peb ej muaj tsim phais dib tso. Phais dib. Koj ua tsi os? Cov dib ko mas qab qab os. Yog kuv taws tsis tsis, tsov tom no ntshai ntshai kuv cov niag kuv taws tsis tsis li as. Noj mov. Kuv noj mov ntse dej xwb. Muaj ib taub dej no ces ntse dej lam noj xwb tsis noj dab tsi. Muaj mob ces ua cov lub rooj no ces tso tso na. Tus nub los nyab thiab na. Noj nrad Ob peb hnub kuv tseem nyob ntau hmo, tej hmo ib hmo no kuv mam noj koj pw. Peb noj zaub noj nqaij kib xyaw cov niag, cov niag tsi, xib kuab, tsis yog xib kuab, cov niag dab tsi ne, kaus suab. Noj kaus suab. Tag kis nag kis kuv mam los nrog koj pw ib hmo. Kuv tseem nyob ntau hnub. Tus no yog peb tus niam dab laug, kuv hu kom nws tuaj pab kuv xaws khaub ncaws. Tsis qab, tsis xaj mas kuv ces muaj mob ces ib nyuag noj ib nyuag yam dab tsi txhaum ces txhaum pes ntev, ces ua ntuj ntoos ntuj ntoos yuav tuag tsis tuag yuav ciaj tsis ciaj ntev. Ntshe koj noj, tej zaum koj noj cov ntawd ntshe nws, tab sis yog koj noj tsis tau pas les os dub. Ua li kuv thiaj tseem hais ne yom. Cov kua txob no muaj kawg lam zoo li lub hnub, tsis zoo li dab tsi coj tau ces muab rub tsuag tsuag kom poob qho rhuav kom tas. Tab sis cheem los cheem tsis tau, ho rub los rub tsis tau, niaj hnub niaj hnub nyob no es koj tau kuv hais no, muaj mob ces ua leg rau me nyuam. Yus ua tsis tau li, tab sis mas tseem noj tau thiab no. Yog tsis xab npais ces noj tsis tau li. Ob peb hnub no koj twb, ntu no koj twb mob mob ntawd zoo los ntu no koj twb tshiab zog ho peb twb zoo siab os. Koj nyob zoo yog peb twb zoo siab thiab me. Muaj mob. Es tuaj rov qab pem hauj lwm los? Tuaj rov qab pem hauj lwm los? Kuv ces, Nplog hais tias, xam mwb lawm di, xam mwb lawm di, ces xij mwb los qhaij. Peb hnub zoo, tab sis plaub hnub no ces, plaub hnub ces mob ces yeej tsis hnub zoo li yom. Phab ej Muaj Tsim mas ua tau tiav rau rau noj los thaum noj tag tseem ntsaig mov tib si thiab na. Ab tsi, hu meo los? Meo. Ub, keej tiag tiag li los, los me no. Los me. Hnub no koj puas tau hu rau na koj siab na? Tham xwb, hnav khaub ncaws Hmoob thiab tso cov plaub hau pom ntawd. Phab ej Muaj Tsim ces niaj hnub nrhiav tshais nrhiav hmo kuv noj noj tas ces nws miab coj los rau ces me noj mov, noj tas ces nws miab. Kuv ces yog kuv tsis, kuv cov me nyuam pes kawm tas kuv ib leeg yuav cas nrog leej twg nyob. Kuv thiaj tias kuv tuaj nrog koj nyob na. Kuv thiaj tias muaj muaj mob thiab ua tsis tau, tsis tau nyob ntev ntev. Kav tsij nyob me, kav tsij nyob, kuv mam tuaj nrog koj nyob. Tsis txhob pais kev, yog koj pais kev koj pais nraud pais tod pais tod pais kev ib nyuag me ntsis ces sab sab ces ces hu tod ces hu tuaj. Sab tshaj plaws, mas qhai lam ntes ob lub raum tsis zoo os. Ces dab tsi los maj mam hav xam ob lub raum xwb lawm. Tsis ntev kuv muaj mob ces tsis ntev ces ntshe yuav tau ncaim sawv daws lawm. Kuv xav xav kuv tias ua cas ib sij muam xwb ua cas yuav zoo lub niag hnub dai dhuam pem npoo ntuj, es twb yuav tau lub caij uas yuav ncaim sawv daws. Xav mas tu siab tshaj lawm. Tseem nyob ntev ntev me, koj tseem pom koj tej lam no, koj tseem ob tug tub tsis tau muaj neej, koj tseem pom lawv tej lub lam no. Muaj mob, muaj mob yus xav tej lub lam no xeeb ntxwv. Lub lam los has tsis yog xeeb ntxwv los yog mas. Muaj mob ces txom txom nyem ces me nyuam los me nyuam tsis kam yuav poj niam thiab. Thiab me yus no yus muaj mob ces yeej tsis leej twg li koj muaj mob koj. Kuv ces mos txwv ces yaj npig npoog. Koj mas hmoov zoo tshaj plaws me. Xyoo os, 72 na. Koj mas hmoov zoo tshaj plaws li os. Cia tas mo ua YouTube muaj neeg coob coob tuaj nrog saib no ces kuv mam li piav dab neeg lawm, kuv mam piav kuv txoj dab neeg uas kuv poob zoo. Muaj coob neeg coob tus poob zoo tab sis muaj cov txawv kuv thiab poob zoo lawm. Ob, tais mov tau tsis tuag ntshe li koj hais tiag ho. Koj tsis piav, kuv thaij koj piav na. Lwm hnub sab mas mam piav mas. Ua li mas lwm hnub mam piav tau. Poob zoo lawm, poob zoo es. Puas muaj tej tug zoo li kuv, lawv muab kuv coj mus tso tom lub niag pooj uas lawv mus zov tua tsiaj lawm. Tab sis nyob tau xya hmo thiab yim hnub. Nyob tau xya hmo thiab yim hnub yeej tsis muaj dab tsi los tom, yeej tsis muaj dab tsi los. Ua mi thaum ntawd koj yeej cwj tau zoo los yog zoo li nco zoo li npau suav no los thaum ces hnub thib yim ces phob mam li los puag tom tshav rog los ces phob mam li coj thab ham Tuaj ces phaub mas lav roob lav hav tuaj ces lav hav zoov hav tsuag tsis ntsees tuaj rau lub, lawv hais tias koj tus ntxhais ces peb coj los txog nram uas lub hav zoov Nuj Txeeg uas lawv muab lub pooj no yom, pooj rau tsiaj ntawd na, los yaim ub yaim no los no es lawv pheej mus zov tua na ces phob thiaj tuaj coj lawv kuv lawm. Ntshe yus daim neeg ntawd tsis tas lawm, tseem los nyob ua duj dhuam li no. Cia thaum twg kuv xa npais me ntsis na, es kuv tsis sab lawm es kuv mam li maj mam piav, yog yuav piav mas yuav tau nqa ib daim phuam coj los tso qhov no thiab no. Es piav ces txog qhov tu siab ces piav tsis tau los mam li so. Ua mim koj mas muaj hmoov zoo tshaj plaws li os. Nyab no kuv thiaj txom nyem tag npaum li ntawd tab sis ua cas ho tau daim ntawv tsis zoo ho muaj mob ua luaj thiab no mas yom. Kav liam, thaum txoj hmoo koj hais. Tab sis yus yeej yog neeg zoo thiab yus thiaj li Hnub no tuaj ntsib nej no xwb na, sawv daws nyob zoo na. Yog tag kis kuv pais qhov twg ces mam li kom nej tus niam tais hluas los thaij dua yog rau rau nej cov niam phauj cov pab sab nqa niam tais. Tso nej cov niam phauj cov pab sab nqa me tus niam tais hluas xoob YouTube thiab na. Tso nej cov niam phauj pab saib na, tso ntau.